ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakitam ka din no adadamila ken Celso iti balay nga ipapaabang ta Benito Lakay. At dadamat adwa bakit? Nakapigpisa ti tukar da itay limabas iti parangan da. Aya, Wen, ken kasi ti sigod, nakailad damanan. na, imbes nga agtrabaho da tapno makabayad da iti abang, kuryente ken danom. Ay nawaw, saan da pa ang nakabayad? Bakit? Saan pa'y Lakay? Iso abinakapak pa'y laeng. Si kamot nga minti na inagan iti bil ti kuryente. Ay una yan. Apay nga akasta. Ayun nga rod, sapay dakkel ti bilda. Mapan ka itayan da, tay palagip mo. Ang mga nunalipatan da. Ayun na, talaga mapanak. Saan mo't amabalin adida agbayad, Lakay? 2 bulan lang aruden adida nagbayad iti abang da. Umayak man, Mila. Da kayo magayam na nauring. Singirek ti bayad ti abang, kuryente ken danom. Ay kwa na. Siyak tinang back up iti bilyo. Katita, kasapulak mo't ti kwarta. Iso asingirin kayo. Tapno saan mo't laeng amaurnong ti bayadan nyo. Pasensya kayo, ngam awam pa iti maibayad mi ita nana. Ay nawaw, apay nga awan. Saan ngamin anak katrabaho nila kay ko iti makabulan nana? Katanya ti aramidan nyo nga agasawa. Apay adi kay ngamin makitagkag. Awan mo ngarot pa kitaggadan nana. Ay nagaduditano kayat yu lakit di. Da kayo ti agsapul iti pagtrabahuan nyo. Ta saan at trabaho ti umasidag kada kayo. Ikan na kami iti 2 alawas apawayway nana. Sigurado nyo laeng nga makabayad kayo, Mila. Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Katkas borders ko, responsibilidad nyo ti agbayad. Taday tamot ti nagsasaritaan tayo. Ninanauring mo da jay. Agsingsingiran Celso Lakay. Naimbaglaan, tas andak anakita. Karkaro ang makaungot dayjay ano nakita nakailad laang dita. Mano abulan ti santa na bayadan na ya. 2 abulan Lakay. Abang, kuryente, kandanom. Ay nawaw, 2 bulan lang gayam kat. 2 abulan laang ngam nagadun nga ibagbagana. Kaano nga umay manay? Di mawatak iti 2 alawas apawayway Lakay. Kasano nga no dita makabayad, bakit? Diyak mo, awa mo imbagana. Masapul nga akita ka iti pakitang danam Lakay. Narigat no mapunwan di bakit kat papanawin data. Nalpas manen ti 2 alawas. Adamot siguro na diskitaran nyo, Mila. Awan pa'y ngarod nana. Anya? Saan kami pa'y anak itang dan nana? Ay nawaw, anya nga iti inararami dyo iti 2 alawas. Nagsapsapul kami iti pagtrabahuan may. Apay ngamin anaikat nila kay mo iti sigod a pagtrab-trabahuan na. Diyak mo nana. Ay, pangaasiyo ah. Awan ngarod nana, anya nga iti maaramidan may. Na, agbayad kayo kumamutin ah. Tibayad ti danom ken kuryente launay. Agreading damanen para itaabulan. Di yu ibaga nga ipaback up yumanen kanyak ti bilyo. Ay agbain kayo mo't ah. Ay, masurunak. Anya ti parikot mo ay Marimila. Marurudak launay iti dayje abakit. Ay nawaw, asino abakit mare? Dayje abakit auring Saan makauawat? Nagrigat akasarsarita mare. Anya ti diyo nagkinaawatan aya. Agsubli-subli nga rod iti ayan may. Agsingir kano iti abang, kan bayad ti danom, kan kuryente. Ayun, ti ko nam kanya ket 2 bulanen asaan kay anak kabayad. Wan mare, binakapan ng agpaiso,
ngam nagadumot ti sa una. Makitangdan kay ngaminan, amare. Inutin nyo abayadan, tapno awan maibaga ti landlady yo. Pangusaranda ko maiti kwarta. Ay nawaw, panunutin nyo nga agab-abang kayo laang mare. Abangan nyo ti maisa abalayda. Katkas borders, pagrebangan nyo abayadan ti abang yo. Kas namot ti bil ti kuryente kandanum yo. Anya nga rod ti maaramida, kat awampay nga rod maray. Na, saan mo't amabalin ti kasta mare? Agdiskitar kayo ata responsibilidad yo nga rod data. Ay nawaw, siya nga agpay so ti gayem mo. Ngam kastamot ti panagsasaom kanya. Anya nga'y naurnungan ti bayadan da. 5 bulan samot tan bakit? Wen, 5 bulanan lakay. Ay no, anyo tala aramidan dagita nga gasawa ya. Tunggal ag singirak ket nagado arasunda. Siyak pa'y ti pagbayadan da iti bills da. Anya nga rudan ti planong bakit? Mapanak manen iti ayanda. Kasanunod ti nagbayad. Papanawag idan lakay. Saan mo't amabalin ti kastoy nga aramidan da? Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Makisarita tayo tinasaya at bakit? Ipalawag mo ang nasaya at tabarang maawatan da. Una, no adapay konsensyada adwa lakay. No awan latta, talaga apapanawag idan. 5 abulanan mila. 500 lang ti maitad ko ita na naureng. Ay nawaw, kurang ati 500. Isumot lang ti adda nana. Tunggal umayak ag singir ket nagadu arason nyo. Iso nga rod ang makisarsarita kami itinasaya at kada kayo nana. Kastalat tang arutan? Gaputan na kisarita kayo, saan kayon ngagdiskitar? Saan akasta nana? No kastamot laeng, nasaysaya at no pumanaw kayo laengan. Na, papanawan na kami. Una, tamarigatan akmeten kada kayong agasawa. Diya mo no anya ter aramiten nyo. Kasla di yumot ngamin ammo at tulungan ti bagbagiyo. Ay, saan basta-basta ti kasta ka panunutan niyaw? Adalat ta ti karbangan may, kas borders yaw, nana. Kumusta nga'y bakit? Nagbayad na. 500 laeng lakay. Ay nawa, kurang dayta bakit? Wan nga rod lakay. Ay, sakit ti ulo dagi jay nga agasawa. Papanawon tang arudan nida. Kumaangam naturod mat asumong sungbat ni Mila. Anya, Iso kano ang makisarsarita da itinasaya at tawan pa'y pagbayad da. saan mo ta mabalin ngagpatinggalaang iti sao? Day tangarod lakay, naurnungan ti utang da. Ngam di damat ko na ngayon inutan da abayadan. Mano ti bil da iti kuryente? Ay, dakkel manen lakay. Awan latambok. Kapilitan asyak manen ti agbayad, tawan met bibiyang da nga agasawa. Relax da laeng met ngamin. No kasta, kayat ni Nana Auring apumanaw kayo? Wan, maray. Agasam man ngamin ti 5 abulan, mare. Awam mo nga rod maibayad, maray. No kasta nga rod, masapul apumanaw kayo, mare. Anyat ko nam, pumanaw kami. Wana, tano saan kayo pa'y apumanaw? Ad-adda dumakkel ti utang yo kadakwada. Rupat kwarta kididadya bakit Rupat kwarta mo't nga ibagbagam, mare. Adda karbangan da, tabalay da dayjay, mare. Kan may sa, kaslaawan mo't ngamin plano yung agbayad. Ay nawaw, pagkunamot nga awan plano ming agbayad. When ata inuray yo ang maurnong ti 5 abulan, imbes ang makitangdan kayo, agil-ilad kailaang di tabalay nga ababangan nyo. Ita, da kayo ti agriri, tapapanawan da kayon. Adalat ta karbangan may, kas borders, maray. Ay na mare, aramiden tayo ngamin ti responsibilidad tayo, Inikat mo matgayam ti hos ngagturong iti ayam damila, Auring bakit? Para makita. Anya, Nauma akon ngagsasaulakay. Isumat laeng asaan da kayat abayadan ti danom nga usaranda. Agraman kuryente kan abang da. ang mga nagreklamo tayo di barangay hall. Ay nawaw, agreklamo dalaeng Anya kumaita. Naibusan ti pasensya kadakwada lakay. Anya,
Awan meten sumangpot adanum iti ayan mi nanauring. Inikat ko tadi yumat ammo ti agbayad. Anya nga iti usaran may. Ay nawaw, di ka kadi makaaw-awat, Mila. Managing bubukod kayo mo. Da kayo laang ayat ti agkasapulan iti danong. Inikat ko ti Hosyo, tadi yumat ammo ti agbayad. Isubliyot inikat kyaw. Amo yung adda kami pailang ditoy. Agbayad kayo pa'y Awanen pangalaak iti pag-back up ko. Wan, agbayad kamin to. Ti kayat ko kat agbayad kayo itamatlaang. Mawatan na kumamot takasapulan mi kan tatayo binito ti kwarta. Tilaang balay nga ipapaabang mi kada kayo tinamnamaan mi. Isubliyo ti danom, no? Kaya tiyaw nga agreklamo akin ni Kapitan. Si kapay lang ti agreklamo. Umuna iti amin, saan mat asika tinagrabyado. Mano abulanan, Mila. Mano abulanan. Anya ngayon, awan mo ti pagdigos. Imot nga roday di ananauring. Mapanggaman kiditian ni Kapitan. Iso nga agpayso ti planok lakay. Saan na makauawat da di bakit? Ada maintad ko a 500 kang kwa na idi napalabas. Nagrigat laki din di kastoy. Di ka madanagan lakay. Agpatulong akan Kapitan. Sigun iti nabasak iti online kat ada kanumat karbangan tayo nga agab-abang. Sa apay lako mga ataksyonan ni Kapitan ti parikot ta. Wan nga rod. Sa dino ti papanam, Mari Mila? Mapanak agreklamo ken Kapitan, maridalay. Ha? Wan tawang mutten ti sumangpot adanum iti ayan may. Amangan no inikat ni nanauring ti Hosyo. Wan, inikat na. Agbayad kay ngaminan, Mare. Di kay agbalin at tiwod. Nasaya at nga rutikas jay nga inaramid na. Madanagan siguro no dumakkel ti bilda. Kat saan kay manen nga agbayad? Amumot, Mare. Mabaybayadan ti danom ditoy. Ay basta, ipabarangay ko day di abakit. Adda karbangan may kas borders. Ay nawaw, ang mga numadaksan ka laang, Mare. Agbayad kay kitdi ngaminan. Tapno saanan adumakkel ti issue. Agpabarangay samot ni Mila. Ay nawaw, asino tinakadamagang Benito Lakay. Nakita ka nagturong iti barangay hulitay. Ay nawaw, nagturudan day ta babae. Makita man, noon niya ti baga ni Kapitan Gankwana. Iti kasta nga inaramid na kaslaim pabarangay na matlaang tibagina. No apay ngamin nga agparigat dang agbayad. Isumat lagayam a pinapanaw da ida iti sigod a nagabangan da, takasta ti aramid da. Naumalakit di ti sigod a landlady da. Anya ti imbaga ni Kapitan. Nakababain, silso lakay. Ay nawa, anya ti imbaga na ya. Sakbay ka nung agreklamo ta, kat siguraduan ta nga awan ti bidot ta. Anya, di nagsamot among adda ti karbangan lagi ti borders. Lagi ti kaskada tayo nga agab-abang. Imbagak magkangkwana, ngam awan latamo lakay. Kit kasano nga ro daytan. Nakababain ti masermunan iji barangay hall. Jakon kaya ti agpatulong kan Kapitan. Amangan no ada ti ammom amabalin a pakitang danan mi maridale. Ha? Anya ti ko na, Mari Mila? Makitangdan kayo? Uwan ko ma, tapno makabayad kami meten. Anya nga itimbagan ni Kapitan, idinapan ka iji barangay hall, Mare. Sinirmunan nak mari. Kunak tumo ngamin kan ka. Marigatan kami kan lakay ko mari. Makitangdan kayo ngamin tain inutin nyo abayadan dagiti rumbeng abayadan nyo. Uwan mari, anusan mi abayadan. Un ngamin tapno di na kay papanahon ni Nana Auring. Ay, nagrigat ti kastoy mari. Aramidan nyo ti pagrebengan nyo iti pada nyo a tao. Bayadan nyo dagiti rumbeng abayadan nyo. Iti kasta, lumagan ti biyagyo. Ada nga rod amom apakitang danan mi mari. Awagak ti kabsat ko, Mare. Bagaan kanto no awan pa'y nabirukan da at tauhan da. Talaga apapadawa kung dagita at tao lakay. Ibaga may tinasaya at bakit? Ibaga matibayan na lang tinamnamaan ta pagbiyagan ta. Nang runagad di tamot kabagalan tagtrabaho. Wan lakay. Sabi lang ko ma, tamawatan tamot na ita. Wan nga rod, nasakit ti ulok a makisarsarita kadakwada no daduma.
Taipilit damot ti amuda. Ikam ida iti pawayway. Tapno makasagana da ken makabirok da iti pagakaran da. Narigat ngagpaiso no nasingpet ta. Maabuso tamat gayam. Mayak tanapatag ti bagak kada kayo. Anya day tana na aureng. Ikan kayo iti makalawas tapno agbirok iti pagakaran nyo. Ni, saan kumamat akastaan nana? Kas landlady, adda karbengak amang papanaw kada kayo. Nang runa kat diyo matammo ti agbayad. Adda na urnong dito'y nana. Ha? Adda 5,000 mi dito'y. I-advance ko nana. Amok adakkel pa'y tinabate. Ngam sapay la kumaata ikan na kami manan iti pawayway. Inutan mi abayadan ti balance mi nana. Amangan no kun kunamlaang mananday ta. Amangan no siyak tupay ket dit ipabarangay mo. Saan ang mapasamak day ta nana? Itad ko ti 5,000 kada kayo. Adamot gayam. Di kay madanagan, taadamot ng trabaho may. Makabayad kami, nana. Pasensya kayo na ano na bayagan. Ay, nawaw! No amom asika ti ada nagkurangan na, agpakumbaba ka. Aramidem ti pagrabengam. Bayadam dagiti rumbeng abayadam. Iti kasta kat lumagan ti panagbiag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.